ويقول لهم أن عملنا ذريتهم بالخلق المشهور قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلى سمعة واحدة دعوتهم وهم يبصمون يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور وإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون صيغة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون اليوم بشرهم فاكهون هم وأزواجهم في ظلال الأرائك متكئون فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد لكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم ما كنتم تكفرون أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون نشاء طمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط كالنار يبصرون أو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون نعمرهم ننكسه في الخلق أفلا يعقلون لم نغشر ما ينبغي له إن وإلى ذكر وقرآن مبين فمن كان حيا ويحق القول على الكافرين ما خلقت لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وهم منها ركوبنا يأكلون ولهم فيها منافع مشارب ولا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون يحسبون إذا نظروا يسرون وما يعرضون أولم يروا أنا خلقناهم من شيء وعظيم مبين وضربنا مثلا ونسي خلقه قال من الله يربي ولويها الذي أنشأها والمرء وهو خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر نارا فجعلتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماء والأرض بقدر ألا يخلق مثله ولا عليم إذا أراد شيئا أن يقول لكم فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صلى الله عليه وسلم الذي لا إله إلا هو القيوم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم الفاتحة للشيخ محمد بن الله وآله وصحبه ومن من جميع أولياء الله وأصحاب الله وشهداء الظن والمنع والشمس الله شيخ محمد زمان وصلي وبره وعلى والدينا ونصر علينا وإذا بشروا بالرحمة والمغفرة عن بركاتهم وشرهم وأنوارهم وعلومهم ومخاتهم وخصوصياتهم مكرمة في الدين والآخرة
ويمن علينا وعلى والدنا ومشايخنا وحبنا وأهل المسلمين على مقرب أوليائه وخاصته كل شرط أسبيائه ويحفظنا ويحفظنا لما يعيننا من قدرته أو يسلرنا عن خدمته ويب لنا وهم الأظرافر والأصل أكثر من قدر أكرم وحبيب الأفضل صلى الله وسلم عليه وسلم فضلا وشرفا لديه ويمن علينا وأن نطلب منه تعذيبنا أيهم لما يحضر ويؤمن ويحب جميعهم مغفرة ويبدل ويبدين ويبدل الأبد ويختم لنا ولمن ذكرنا ولجميع المسلمين واسم خاتمة بهذه السيدات سعادتي ولكل من صلى إلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamdi asrarihi wa adabahu min ilayhi sabiqil inayah wa ashkuruhu anna man alaina bil iman bimajad bil anbiya wal awliya min asrarir rabbaniyah wa pakana li mutabati sunnatihi bil bahiyati saniyah wa usalli wa sallimu ala man sajadahul malaku wa bizariyati suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi sabilin nuri. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayati dunya wal akhirah. La tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul 'adzim. Wa qala bil hadis al-qudsi man adali waliyan faqad adaltu bil harbi wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul anbiya min al-ibadah syarika farah wa jibrul maut sadaqah wa jibrul qabil min sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Amma ba'du. Yang artinya memuliakan Allah Subhanahu wa taala telah memilih ia daripada segala hamba-hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikan sebagai wali Allah atau kekasih Allah, menentukan ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya dan lagi ia mengampuni akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulunya pertolongannya. Aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia memuliakan atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasia bangsa ketuhanan, dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Dan aku memohon rahmat Allah dan salamnya atas makhluk kita Nabi Muhammad SAW yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam, dan atas keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu di pada jalan yang sangat terang. Alhamdulillah wa syukurillah, kita pada malam hari ini kembali bersama di tempat ini hadir, yaitu dengan rahmatnya Allah, dengan pertolongannya Allah, taufik dan hidayahnya. Mudah-mudahan dengan berkat aulia Allah, dengan berkat apa saja yang kita baca pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, memanjangkan umur kita, nasihat badan kita, mengabulkan segala hajat-hajat kita, terutama kepada hajat-hajat sahibul bait atau haji bahrul ilmi. Mudah-mudahan apa yang dicita-citai beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, usahanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat aulia Allah, dengan berkat salawat dan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam tak lupa pula kita diurahkan kehadiran Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat dan pengikutnya ila yaumil qiyamah. Telah datang di dalam sebagian asar dan asar indah dzikir sholihin tatanan jalur rahmatur rahmanil ghafar, yang artinya ketika dibaca hikayat karamat aulia Allah, Allah Subhanahu wa taala menurunkan beberapa rahmatnya yang maha pengasih lagi maha pengampun, dan berkata sebagai orang saleh, udkur hadis wasalin wasabihim fadikrihim tatanan jalur rahmat wahdur majalis segala barakatihim wa qurau
Surah Jamatu yang artinya tersebut kisah-kisah orang saleh dan hikayat keramatnya, maka di dalam menyebut kisah mereka Allah Subhanahu wa taala menurunkan beberapa rahmatnya. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian. Dan hendaklah engkau hadir di dalam majlis orang saleh, niscaya engkau mendapat berkat dari mereka itu, dan hendaklah engkau ziarah ke kubur saleh apabila mereka itu sudah wafat. Maka terkiraku dengan riwayat yang tersebut itu terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebagaimana kehidupan saya Muhammad Saman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya, mengampuni serta meredai. Tuan saya Muhammad Saman adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariah dan ilmu hakikat wali kutub di dalam negeri Madinah Rasulullah, yang mempunyai kelebihan dan keramat yang sangat besar bagi beliau keturunan Rasulullah dan bermajab Imam Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada tahun Hijrah dalam negeri Madinah Rasulullah. Di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan lagi sangat kasih sayang kepada Tuhannya, benci kepada yang dimurkainya, mengagalkan musyahadah, muraqabah ibadah, hingga meninggalkan daripada adatnya, menurunkan hawa nafsunya, hingga daripada yang hal sekalipun tidak tidur pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua atasnya apabila diberi bantal oleh orang tuanya. Ketika dia hendak tidur, maka keluh kesah seperti orang sakit, dan apabila sampai waktu sahur, maka bangunlah daripada tidurnya, lalu sidin membaca amalan-amalan sahur. Kemudian daripada itu lalu sidin sembahyang subuh berjemaah dengan orang banyak, lalu pulang ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, bangkitlah sidin sembahyang sholat 2 rakaat, dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah sidin sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terlebih abdal dalam rakaat. Sidin pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan dia menjalankan jalan ilmu tarekat dan hikat, maka memakai pakaian yang indah-indah. Nah, kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an membawa baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an di dalam khalwatnya. Maka dipakaikan oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an akan baju jubah putih tersebut kepada Tuan Syekh Muhammad Saman, maka cukuplah sidin memakai baju jubah putih. Adalah sidin pada ketika itu mengabarkan kepada orang akan beberapa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, karena mengikut akan Rasulullah SAW. Sayyidul Insi wal Jannah telah mendapat nikmat karena menyunjung firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Kata Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kabarkan oleh kamu hai kekasihku Muhammad dengan nikmat Tuhanmu yang diberikannya kepada kamu. Setengah dari perkataan sidin, ya sidin alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai waliullah selagi aku masih di dalam perut ibuku serta aku dipeliharanya. Setengah dari perkataan sidin, segala kami aulia Allah tidaklah kami mati, melainkan hanya kami berpindah daripada negeri yang zahir ini kepada negeri yang tersembunyi. Maka apabila mati kami baru melihatkan kamu, maka datanglah kamu ziarah ke makam kami, serta kamu membaca Al-Quran, berzikir, maka ketika kami dengar dan kami lihat, dan duduklah kami beserta kamu dan berzikir sebagaimana sabda Nabi yang artinya segala Nabi Allah dan aulia Allah hanya saja kamu dijadikan kekal, dan bahwasanya dipindahkan daripada satu negeri kepada negeri yang lainnya. Nah, maka oleh karena itu para aulia Allah tidaklah mati, cuma berpindah aja. Kita kawa meminta pertolongan dengan para aulia Allah. Sebahagian daripada usia sidin barang siapa membaca Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, 4 kali berturut-turut. Sesudah sembahyang subuh niscaya masuk jumlah martabat wali kutub pahalanya. Dan berkata Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, tidak pernah naik pangkat kewalian oleh Allah Subhanahu wa taala, melainkan sebab aku mengakalkan membaca doa tersebut
Setelah selesai sembahyang subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diserang-serangi dengan perkataan dunia. Sebahagian daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, hai saudaraku Jasidin, lazimkan oleh kamu mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Berhadaplah hatimu sepenuhnya kepada Allah dan perbanyak oleh kamu dengan membaca kalimat la ilaha illallah serta meyakinkan di dalam hati bahwasanya tidak ada yang wujud hanya Allah. Dan ketahui kamu dengan seyakin-yakinnya bahwasanya Allah selalu memandang perbuatan kita dan mengetahui apa yang terlintas di dalam hati kita setiap masa dan di mana saja kita berada, dan bahwasanya Allah sangat dekat kepada kita dengan rahmat-Nya dan kasih sayang kepada kita. Lagi sesungguhnya bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka oleh karena itu kita ingat kepada Allah. Allah selalu dekat kepada kita. Apa ada perbuatan kita maupun perbuatan yang zahir ataupun perbuatan yang di dalam hati, geletek hati kita, Allah selalu mengetahui. Nah, jadi apabila kita ingat kawan Allah, maka kita kadang mau mengerjakan dosa, karena Allah selalu melihat dan mengetahui segala perbuatan kita ataupun kritik hati kita tadi. Jadi kita berbuat jahat karena Allah. Nah, itulah sebahagian daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Sebahagian dari keramatnya yang dikabarkan oleh seorang laki-laki dari penduduk Madinah. Setelah keluar dari negeri Rum bersamaku ada 10 orang bertunggangan kuda. Ketika sampai kami di hutan, kami bertemu dengan beberapa orang yang hendak merampaskan kami semuanya. Mereka itu berkuda lengkap dengan senjatanya. Nah, maka kami sangat susah, tidaklah dapat berlepas macam sangka kami. Maka tawajulah kami kepada Sidin dan kami seru nama Sidin 3 kali. Maka tiba-tiba kami lihat Tuan Syekh Muhammad Saman datang bertunggangan kuda putih, menutupi mulutnya dengan kain putih, memberi isyarat dengan tangannya, menyuruh kami berjalan terus. Nah, maka kami berjalanlah. Maka perampok itu tidak mengikuti akan kami. Nah, maka selamatlah kami daripada perampok tersebut dengan berkat keramat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Sebagian dari berkeramatnya lagi yaitu dari Tuan Haji Muhammad Aqib bin Haji Hasanuddin dalam negeri Palembang. Ujar Sidin, ada seorang fakir mempunyai utang 1.060 ringgit banyaknya. Tidak ada suatu jalan pun untuk membayar utangnya. Siang dan malam sampai menangis memikirkan bagaimana cara membayar utangnya. Kemudian Sidin berkata, jikalau Tuan Syekh Muhammad Saman itu benar-benar wali kutub yang mempunyai keramat yang sangat besar, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajatku, aku kawal membayar utang sebanyak itu tadi. Setelah itu baru sampai setahun dari perkataannya, Allah Subhanahu wa taala meluluskan hajat Sidin kawal daripada keramatnya. Jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, ketika mendapat kesulitan, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita baca tawasulnya, maka dengan berkat keramat Tuan Syekh Muhammad Saman jadilah mudah serta segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun sifat-sifat Tuan Syekh Muhammad Saman, tinggi badannya sedang, mulut janggutnya tipis, mulutnya seperti huruf mim, warna kulitnya putih bercampur kehabang-habangan, dadanya lebar, suaranya nyaring, dan dari beliau adalah orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Air matanya mudah menitis, wibawanya besar, doa-doanya dikabulkan, akhlaknya sangat mulia. Beliau selalu musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam kebanyakan waktunya. Gelar beliau yang sangat masyhur dipanggil sehari-hari adalah Syekh As-Saman. Telah berkata Said Muhammad bin Husin Al-Jufri, arti As-Saman adalah orang yang memberi makan bagi segala roh muridnya dengan makanan ilmu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya di sini mengajarkan ilmu tauhid, ilmu ma'rifah kepada Allah. Maka jadilah hati muridnya penuh dengan ilmu ma'rifah. Walhasil bahwa keutamaan Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu sangat banyak.
perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari di waktu zuhur. Beliau wafat pada hari Arba, hidup 2 hari bulan Dzulhijjah tahun 1189 dari tahun Hijrah. Jumlah umur beliau kurang lebih 59 tahun. Sidin dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pakuburan segala isnad kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang merajinkan membaca manaqib Syekh Muhammad Saman pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama dengan orang banyak membaca Al-Quran serta bertahlil, bersedekah sekedar kemampuannya, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada sidin, apakan lagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, itu hari haulnya. Niscaya Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki yang halal serta dibukakan hatinya kepada jalan akhirat, dan dari Allah Subhanahu wa taala menyampaikan segala hajatnya, sama hajat urusan dunia atau hajat urusan akhirat. Allahumma shalli ala ridwan alaihi wa midana bil asrarati al-data alaihi la ilaha illa Muhammadur Rasulullah Syekh Muhammad As-Saman waliullah radhiyallahu anhu. Allahumma shalli wa sallim ala jadil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Demikianlah kisah manaqib Syekh Muhammad Saman yang dapat kami sampaikan. Sedang akhirnya ulun banyak-banyak meminta ampun, meminta maaf, meminta rela. Sekali lagi kita berdoa mudah-mudahan dengan berkat aulia Allah, dengan berkat selawat yang akan kita baca nanti, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat-hajat kita, terutama kepada hajat saya berbaik, menjauhi sesuatu yang tidak kita inginkan lagi. Dan mudah-mudahan pula almarhum dan almarhumah, terutama almarhum yang sedang kita yang kita sedang kita laksanakan pada malam ini, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan pahalanya sehingga mendapat tempat yang layak insyaallah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيدنا فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين إلى حضرة النبي. الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه
يا رب صل على محمد أشرف وجه الأرض أشرف صل على محمد أقرب داع يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد أقرب داع يدعو إلى الحق صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأخلاق يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا رب صل على محمد بالسخاء والوفاء تخلى رب صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا رب صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد ومن بالنبي علق رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق رب صل على محمد ومن بحب النبي توثق يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توسل رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله
في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تقرب به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الواسع تجلي القضى بانتشار فضله في القلب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرب بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سرور قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترضى في حسن على مقام وتناهى في مده وتعالى لاحظته العيون في مدنته بشرا كاملا يزيح الضلالا ومن فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحر في التعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقية فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجعته هذه البشارة وتلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليومين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا
محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تقرب الله بها البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبى عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوت المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف أصله بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسير الله
لإشراك توصيل البشر الكريم بالضبط والتقييم بالقدرة الباهرة بنعم الوجه المغامرة أمرهم بالتصوير بالعلم الكبير الجميع مسعود بالعين حول حسب الكمال وحسن الدم والزين فنقد ذلك جميل ميمون حسن الكريم والبطون ومنصوب بالأمة إلا وتمت عليه من النوائم النعمة والقمطم الذي يدعو بالبروز يتشرف بموت استفره موضع خروج واقدر الأقدار العجال بما قضت وجرت من شيرها جنور ما أزهر أوزت به من خصوص فكر مستغرب العصر الكاثرة رحم سلم الطاهرة حتى برد بعلم ساد المشرق كالبشر ونورا حير أبكار وجهور وأبهر وأضع حمد الرقاب لهج الحروف بأن يركم بهاج القرطاس وولده من عجائب جري النور معروف وإذا العصر الذي يشرف الشعر أبصر تلك الموصوف بالتصويق للسامعين من خواص المؤمنين وضريها للمتلقين بهج النور المبين وإذا فعلنا تغرب أقلام أو سمون خير الأنام ولكن الزانين تدوين ما حبط من شعر عسف المخلوقين ومغرم الله به بمولده من فضل الذي عمل العالمين وبرعده في الكون منصورة على مرئي مشهور بالسنين تدعو بها الحضر الكريمة ولن تصف إلى السماء الأوصاف العظيمة ولا الله ينفع به متكلم والسامع ولا الله ينفع به متكلم والسامع ولا الله ينفع به متكلم والسامع أدخلني في شاب العناد النبي شافي بدرحان وبراح وجانك النعيم اللهم صل وسلم وبارك الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ما يحضر محقق به الأنام واستفاضه في شبه هج العبد المحبوب الكامل وسمع الذي يغسل السماء إلا حدوثنا عن نصب كما بلغنا بشهد هدي الحبيب من أخبر وآشر يتشرف بكتابه القلم القرداس وتنزه بحداث عشر وفسر وفرغ بحادث منشورة أن أول شيء خلق الله النور موضع بهذه الصورة قدر هذا الحبيب على المخلوق برجب العالم ومن غضب الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم وقد خرج العبد الرزاق بسنده عن جد عبد الله رضي الله عنه من قال قلت يا رسول الله بأبي أمي وأخبرني أن أول شيء خلق الله والمشاء قال يا جابر إن الله خلق ومشاء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وعن ورد عن حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في خلقي وآخرهم في البعث وقد لعن الولد بأنه أول خلقي وجود واشرف وولودا ولم العشر العبادية العاقدة الحبيشة اغتست من شعر من البرية ومن خصوصية وأصلحت هذا النور المبين أصلابه ومطونها من صرفت من العالمين ولقد هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم الأوصل جود العلم القديم إلى من خصت بالتكريم بالكريم عبد الله عبد المزيد القدر العظيم أمه التي هي في مخاوف آمنة أشر الكريمة آمنة المصطفى عبد الله بعثه إلى بدنها وضمن شوها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وزودها ولحب على ذلك ورد عن حمدا خفيفا لا تجد صقلا
ولا تسقوا منه علما ولا عددا حتى برز ربنا شيء من حمله أقر وقت بروزه إلى عالم شهادة البشر عالي هذا العالم ويغلق الله وتنتصر فيه آسر السبيل اللهم صل وسلم وصلاتك وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ومنذ علقت به هذه ذرة مكنونة وجوهرة حصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفاصح العبارة مدنة بكمال بشارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا آتت في حملها بغلام بركة والسعادة هذا الرماس ولم تزل الأرض متضمخة بأحسن الفرح بملاقة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير بائن التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه نبينا قرب أوان وقت هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود لله على أهل الوجود تنسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشف القناع هذا مستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيس بجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف في القسمة الوافية فات الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامل المحمود مذينا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد عليه وسلم سلام عليك
وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد نسب صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق لما تليق كتابته بدون ورد. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم حسن الناس خلقا وخلقا وأوسع من مؤمن حلما ورفقا الرؤوفا لا يكون ولا يكون إلا معروفا له خلق صدق ولم يرد على منهج إجادة مسكين إجابة المؤجل وله شفيع رحيم باليتيم والحملة وله معصوم لآخر غير الكبير الذي تعرض من الفرش أكبر من البرية ومن نسره به لا تردر المنازل فاعرف في ذكره تديب المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفة الكمالية المنفرد بخلقه وخلقه وأشرف خصوصية وما من خلق بالبريد محمود إلا ومن عن زين الموجود أسمعه في الحجر الحبس بالحبيب وسجي على ومكانه وصبيت انقطع على مجوى خرجت على ندم صحبنا وقد انبسط الغرم في تدوين مع فضل العلم وكاعد ولدين من الكريم وحكينا أكرم الله به هدي العبد المكرم من التكريم والفضل وخلق العظيم وحسن مني أن أنصر العين الأقلام في هذا المقام وأترك السلام على سيد الأنام. السلام عليك